Hello guys, Pilex, tunia hi photoshoot, oh, promotional photoshoot, collaboration with Thadou Apparels, oh. Hi sir. Hello. Hi model ding teni hin, mania. Apa as, oh, the most expensive model, the most paid, I paid model, oh. Alex life in a um ding hon chapa kya. Call phe phe hon thi mai the. Holy moly, guys, today shooting happening na, guys. The highest paid model. Highest paid model with the highest paid photographer. Cha kon khat. Chon chon kai thanga, kai thanga. Kai thanga le man ti he ma he highest paid model. Kai thanga cha kon khat oh. Nun chon khu nun chon khu chu. Tuni Thadou Attire ho toh collaboration a photoshoot um ding ahin. Ta kom nau hi hile address chu hile Kanggui Diamond School sa 795129. 129. 129. Thadou Attires te toh ki collab ding ahin. Model ho, model hi koi pen ham ka hethei hih e. Khat in tu hi model nu. The highest paid model. Chao khat. Langa model ho kisep lai toh hin. Langa pa hi model, langa model pa hi na toh lai ta. La model pa hi na toh lai ta hi. Tuni ni ko tha ka lo na kipui doh. Ama hi, guys, ama na man tam hi. Nangho. Iti, nangho, iti na gel diu ham a khe pon, ga mo effort thei chi lou hi. Ama in a lhep tha ding vai le kai thanga lemon tea na chohpeh u ngai. A gari jong tot hilou chu na torik he ti chu. Cameraman pa jong boi lheh jengin hoilang lang kona ipi pi sa tin an choi ro tam. Khu la khu thei lou, guju pe na man thei le hilou. Ma sa tin hi a lai hom te he o, guys. A pha nai a hoi sel e. Langa hin model khat a kisel in. Injo tele unboxing bol. Guys, sa tin nang va tai ong. Ha pan the eng cameraman pa jong. Cameraman pa mattress hi First World War lai ai tai o. Pa ka. Ka phun kit chu. As video ka kap chu 18 plus ho chin ho to ji hi tau. Guys, tai khat kichai. Second round. Abana third round, fourth round ni um nalai. Oh, amani kap khom ding lou sa. Always one friend. Ka ve se. Ka kha ta ve. Isu. Na, na, na. Guys. Second round, oh. Second round. Sir. Sir. Boni Thadou Attire si channel jat na koi. Exclusive shop na, brand na. Teng le sila mo min bai na. Teng le set hi Khamtang, Khamnang, famous, Kunmongbong, ni min set na na. Pasal hi, Khamtang sai hi ku, thei chong, teng le waistcoat ho na, teng le boi tong, teng le headgear, tipa, tipa na, teng le bangkang, bangkang, teng le, Pahchao na. Pahchao ni. Tuni a hung chao kho lou ni. Jong se na. Chule ni ko ba le Instagram a. Thadou Attire ko na. Chule lou. Thadou Attire cha kho, to lou si ki mo. Abon a hi rang to ra hi. Sei lou ta. Jole, khat na, reels a. Jole, advertise pa le reels a. Kang kang chi suwa suwa to nu dan. Ko von se se bo yo. Ma jao po. Chong a von bo de, ama wa ya jao po. Na ki order wa le, ama jao lo de. Ade, na ru lo. Ne jan kei jan. Naote ni jao lo, lo ya von jao. Na ki von ni plan ne, na na. Ipi a. Kham tang e. Ipi jong. Nang ni na min pen, nang na min pen. Na min hon ka sui tong e, ka tin na nervous. Nang na min pen na. Jerry. Jerry. Nice. Nang la. Nang la. Ha? Ha? Dei kin. Okay. Thing thin kin na. Ka tapoi. Guys, amo. Nang la na min pi e? Amo si tu ne mo tu. Nang na min pi ha? Steve yo. Steve Jobs ai ko. Ama hi, it's, whether ama hi, it's Adam and Eve, not Adam and Steve, you are Steve. Then wala. Eden hon a chun Steve a nom le, mihem ho chonsetna thalou de ti. Ipi jeh a ham tale, gul chu ani ro de ti. Nang sa va sang chu. Nang sa va sang nai. Tuni kidiu te bol lou diu ta. Kidiu. Achang a hilou phat na kiti school a model pa hi. Kangpokpi a the most expensive na, aman tam pen model in. Nice. Anu tek kani. Aman tam ba na koi wala ai lo lo. Aman sei got le heart attack um ji. Aman sei got le expensive na, big na. Guys, tuna model pan ni sei. Idia model le. Cameraman pa kithu. Cameraman pa model video, model yo. Nai tu ta single. Ga ki mai, ga ki gel thei lou hi cha. Hello, hello. Hello, hello, hello. Legally divorced. Half marriage na, kasi di nga chu illegal marriage chu man. Ei pao kithol le. Ei pao kisei le, bu thi mu pa. Bicep pu ni dinga. Mong kap hote. Veteran model nu. Sia su nei ka zoom u te pi sei ham. Smile on me, this. Smile on him. finally we are done. Saipikhup bou dei, thum ken. Ipi nabol be kun ha? Lora ka ba. Hello guys, finally we are done here. Tuni ka kichai ve. So, koi tabang, family portrait. Group photo and lang ipi jong le, any photo, with reasonable rate, with offer. Okay. Maybe a glass of tea. A glass of water, a cup of tea, tea. Ama sei ching an siu tin. Amun hi sei jing bou, Kangpokpi in. Nung le, nung contact location kan thei ching. Okay guys, thank you. Thanks for watching this video and please support and try to come. Yeah, try to come. Visit us. Visit us. Pay a visit. Okay, thank you, sir. Sawadee ka. Sawadee ka. Visit, guys. Say something. Offer, go on, offer. Hung kila tao. Hung tao. Hung tao. Hung tao. Hung tao.